Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní rø dø we gvray mòngkà Màkó lèga 1 tot 14 ciq kèní 20 ciq høq. Yesuí Galili rvgaq bv̀nlì pvngò nø vsvng vbì pè goò we. Yohan svng rúng bǿà mèpvng Yesu nø Galili rvgaq svng dì ráì nø gvray dvbùshv̀ngkà dvshvngò sórí angni vhø̀m ráì gvray móngdàn gø tvpnishì daqì nøt èlíngshìnøng dvbùshv̀ngkà svng èkv́m ránøng a lòe. Galili tìnúng shvnvng nvng Yesu dì dvgvp Simon nvng Andru angní nvm nø ngà vkwè ke vsvng í rvtnø tìnúng taq shǿnggùng dvgøpke daq we angí yv̀ng bǿà. Wekvt Yesuí angní svng ngà mèpvng ècv̀n rashì. Ngàí nàní nø vsvng vkwèshú wáshì dvzv́llv́m íe a lòe. Welvng íni angní nvm nø shǿnggùngrì cv̄ng lv̀ngò nø ang mèpvng cv̀n bǿà. Vzv̀ng kaq tiqrv̄mcè dìv̄m dvgvp kùngshí vdùng gø shǿnggùngrì dvcēshì we Zapedi angcè Yaku nvng angnv̄m pè Yohan svng angí rá yv̀ng bǿà. Wekvt angí angní nvm svng chv̀ng gò nìnø angní nvmí gø angpè Zebedi svng lv̀ngzàrì nvng tiqdø kùngshí vdùngø cv̄n lv̀ngò nø ang mèpvng cv̀n bǿà. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma dènìò gvray mòngkà svng dvdv̀m mì taq sórí nònggùn zí mvyǿng we nø vsvng luksuk vsvng mòngpùng dvhø̀ yv́ngø Vkàngpè Yesu Kristuí nø gvray dvbùshv̀ng mòngkà svng dvshvngò sórí gvray gvsvng móngdàn svng nv̀mlvt vrvng pvngòe. Gvray móngdàn vrvng pvngò we taq nv̀mlvt tiq nøt vwv́ngshìlv́m rvt gò nø angí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng angmaq kaq kv́mnøtí vtoshì dvzv́ròe. Vrá nø ang nvng tiqdø gvray gvsvng móngdàn vrvng lúnlv́m dvpvt ang mèpvng cv̄n we lv̀mboqrì svng gø gò nø vsvng kaq vkwè we vkwèshú wáshì dvzv́ròe. Muqlàng móngdàn svng vrvng we sasvna bv̀nlì nø tiqni tiqshvlácè í wa dv́ngshì pv̀n mø̀í. Ni vrv̀m rvtø̀ vrv̀m mònggàn angni beni høqshaq tvnù rà we bv̀nlì rì í rvt Vkàngpè Yesu Kristu mèpvng cv̄n we dvzømshúrì rvtø̀ vrv̀m mvme rà we dang svng gø sha lúnshìe. Wervt vpǿì we nv̀mchv̀ng ma vsvng mèmèí vjú lúnlv́m lùng svng nv̀mlvt taq gv̀l nø muqlàng móngdàn nvng cing we shvla we bv̀nlì rì í we mvrézà shóngnøt vlún vkvng mòngzø̀ng lùng mvkoq dvdi dvsházā shóngnøt vkvt dø í rì svng vpǿn shvring zǿmshì nø lv́ngshì taq sórí angdè shvnvng angrì angrvp rì nvng angdè vl gùrgùr taqø Vkàngpè shvrúng we mòngzø̀ng byo we gvray móngdàn svng vrvng laq lún nì shvkse wáshì laq lún nì wvng dvshvng nø nònggùn zí mvyǿnge. Mòngkà ètánøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng. Shø̀n mvtø̀mshì gvray pè jejú ang shóngnøt mvrenøt shvngbe mvdv̀mte mvrá vrí dvpvt wurgáng tø̀ng taqshì kv́mshì ang nø koqkv́m koqkv́m pè íe. Shìdú pè svng jora mì ang nø ang shóng Rvtø̀ vrv́m ang svng shvrí ngì, ré vtvng pè, angí gvchá gø èzíe. Shitú pè svng jórá mì ang nø, ang shóng nøt mvré nø shø̀n mvtø̄shì ó, dvshá dvré hømò, wurgáng tø̀n taq Yesu nø shvchv̀ng bv̀nlì angí dv́ngbà. Ang nø dvcì cì cø̀nshì pè, koqkvm Yesu. Ang nø dvgùng vrūng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv́m ang svng shvrí ngì, ré vtvng pè, angí gvchá gø èzíe. Ang nø dvcì cì cø̀nshì pè, koqkvm Yesu. Ang nø dvgùng vrūng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv́m ang svng shvrí ngì, ré vtvng pè, angí gvchá gø èzíe. Angí gvchá gø èzíe. Angí gvchá gø èzíe. Kvt nø shvrà poí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tàshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni vrá tiqkvt shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we dvtit tvlé shv̀ngkà taq nø gòrò mvshé vzø̀m v́m nø vjú lúnshì we dang taqkèní dvshvtlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ngmaq gòrò mvshé svng nøngmaqí kvnyúng kvnyv̀ng angpv̀npv̀n køt v́m mì we taq zá ngì nø v́m mì we íe. Gòrò mvshé svng sóí joá mì dø vzø̀m gø wàá mì we íe. Wedø wàá mì we rvtø̀ taq gòrò mvshé nø ang shø̀ngzà angà rvt vzø̀m v́mlv́m nø gvzá rvzaq we íe. Wedø ínìgø vduk rvgaq tìíshé rvt nø zv́ng v́m mìe. Pàwálv́m wani gòrò mvshé svng vzø̀m v́m vdu we ang dangdang v̄le. Wedø gòrò mvshé svng vzø̀m v́m mì kvt shiqshv̀nlv́m dang nvng ceng nø vjú vl we paqzí dvkø̀mlv́m íe. Nv̀mnvt tiqpv̀n nø dvtdú pyvtcí gvzà vbá rvt íe. Gòrò mvshé nø dvtdú cv́njøn pyvtcí cì gvzà vbáe wa nø bø̀ngte we v́mpà køt kúng taq lv́ngshì we tiqpv̀n íe. Gòrò mvshé taqkèní dvtdú cv́njøn pyvtcí gvzà vbá rvt nø shø̀ì nvng góng vdòng taq vl dvjù dvjà rì svng vgá ma we íe. We dvtdú pyvtcí rvt gìnca nvng nvrø̀m vjv́ng vna záyv̀ng natashè jv́màyé pyvtnà záyv̀ng yv̄ng we shiqshv̀nlv́m dang svng màtù mvbø̀nlv́m vgá ma ra we íe. Vrá nø vzache snit jv́nmàchín wa we gòrò mvshé yv́ng vitamin dvt gvzà luqtv̀m we í rvt vzache snit shiqshv̀n dvzv́l nø puqwá nvng ceng shø̀nggv̀n dìlv́m dang mv̄n dvzv́l weí vza mvche mvbø̀nlv́m dvpvt vgá ma ràe. Wervtnø gv̀njvt we mvbø̀nlv́m ceyø vdùng rám shiqshv̀nlv́m dang svng tubum dvbvnga ràe. Vrá nø góng nònggùn vl we dang gòrò mvshé taq vitamin C gvzá vbá rvt góngsha nònggùn vl mvdv̀mø shvwi mùng dúipyùq uq anglø̀m té lúm lúnò rvt shvwi nònggùn zí lúnòe. Zø̀ng nø za we dang svng gø zǿm dvzá lò dø dvgá shaqhé shìlv́m tvrà taq shiqshv̀nlv́m nònggùn zí lúnòe. Sharø rì nònggùn kv́ng dvzv́r we gòrò mvshé taq calcium dvt gvzà luqtv̀m dø vbá rvt sharø rì svng gø té kv́ng dvzv́r weí sharø køn vna bø̀nlv́m dang svng gø vgám lúnòe. We mvdv̀mø sharø pàlv́m dang svng gø shvyúm mààe. Vrá tiqpv̀n nø cizø̀ vna svng gø vgám màràe. Dvgá shvwiri svng gø vgám màràe. V́mpà v́m dá ngí dvgá chvng vnv́n shvwi vdòng zø̀l we dvt vhv́ngzì dang svng mvbø̀nlv́m svng gø vgv́m lúnòe. Vkvt dø shiqshv̀nlv́m vjú vl we mvdv̀mø gòròm mvshé svng vzø̀má mì kvt galori dat zìdvng yǿm dø shù we dang svng gø shvyǿm lú nò rvt shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzà vjú zi we í rvt vsvng shvngbeí v́maq vdu we v́maqlv́m tiqpv̀n íe. Vrá nø pǿ we pèmè vnvm chv̀ngmaq gòròm mvshé nø shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzà vjú vl we tiqpv̀n ínìgø gvzà nø v́m mvdaq pàwálv́m wani nvrø̀m vkvtshì we nv́nggøp vdòngø zā nø shé we dang svng í dvzv́r ràe. Vdè yv́ng puqkè vna yoga vl nìnø gòròm mvshé vzø̀m v́m mvdaq we svng shá dvzv́r mvyǿ we íe. Vdèò góngsha shiqshv̀nlv́m dvpvt v́maq nø zǿmdv̀ng dø v́maqlv́m wàì wang dvshvt we íe. Shvngbe kaq svng oqà. Gvray jejú rvp hùm rashà pà mvrá wa í nø vzø̀m mì. Tiqgø tiqrvgaq vlì gø roring dèbà ngì we tangkang pè ang dvgø̀ng shvrø̀r nì. Gvray jejú rvp hùm rashà pà mvrá wa í nø vzø̀m mì. Tiqgø tiqrvgaq vlì gø roring dèbà ngì we mv̀ndv̀mø ang dvgø̀ng shvrø̀r nì. Vsvng zø̀ngshì we nø v́mlv́m pv̀ng rvt wa mv-í Gvray mungkà dèní wáìe. Mèpv̀ng lv́m mètèdv̀m nì tiqnø tiqmvsø̀m nì zø̀ngshì we ang mungkà zø̀ngshàì. Gvray jejú rvp hùm rashà pà mvrá wa í nø vzø̀m mì. Tiqgø tiqrvgaq vlì gø rorim dèbà ngì we tangkang pè ang dvgø̀ng shvrø̀r nì. Vsvng zø̀ngshì we nø v́mlv́m pv̀ng rvt wa mv-í Gvray mungkà kèní wáìe. Mèpv̀ng lv́m mètèdv̀m nì tiqnø tiqmvsø̀m nì zø̀ngshì we ang mungkà zø̀ngshàì. Vsvng zø̀ngshì we nø v́mlv́m pv̀ng rvt wa mv-í Gvray mungkà kèní wáìe. Mèpv̀ng lv́m mètèdv̀m nì tiqnø tiqmvsø̀m nì zø̀ngshì we ang mungkà zø̀ngshàì. Alang tø̀ taq nø cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré mvshǿr yv́ng kèní shá durì í we Katolik shvngø̀mré mè wa we kàgò taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Katolik shvngø̀mré svng Roman Katolik shvngø̀mré wa nø vsvng mvmeí shø̀nò we shaìe. Mònggv̀ng taq té vtvng shvngø̀mré mè gø íe. Dèni rvtø̀ taq vsvng gòngrø 14 wv̀n rvzé v̄le. Shàbìn koqkv́m bupí shøl nø dvtú we lv̀ngpv̀ngø vl nø Cardinal Sardo nvng shvrúngshúrìí upshìe. Vkàng Yesuí shvngøt dvtú yv̀ngì we Gospel dvbùshv̀ng mòngkà svng mvdø̀ng gv̀l nø shvngøt dvtúe. Katolik shvngø̀mré nø pvlacè kùngà v́mpà ku Sacrament jejú dvrá rì svng tvlèà nø dvsháhoq írì svng tøbúm dvbvng we bv̀nlì rì svng nònggùn kùngà dvzaq dvkv́ngshì nø dvnùngshìe. Katolik shvngø̀mré nø mònggv̀n taq nv̀mlvp nv̀mpv́ng shvngø̀mré tiq lòng gø í nø nv̀mlup móng vsvng pv̀n tóng laqyà mvshǿl yv́ngø mvdø̀ng vchvk we shvra yv́ng vbáshìe. Shàbìn koqkv́m nø dvcv́l Piterò vmíng vkv́ng vyà lòng svng dvtut vtō gø í nø shvrado bishop rì nø Vkàngpè Yesuò coqcv́n dvtv́ng taq vl rì nvng vbonge. Katolik shvrúngshú priest wa lòng nø shvradoò shvrúngshú ku upkv́nglv́m dvpvt shvrado rìò tvle dvnúngshì rì íe. Shàbìn koqkv́m nø Katolik shvngø̀mré rìò shvrúngshú vgò pè íe. Katolik shvngø̀mré rìò noqngø̀m lòng Vkàngpè gàgvp vm we bóy Eucharist svng mvdø̀ng angké gv̀lshìe. Mìsa dvrá noqngø̀m lòng svng Mass wà tø̄shìe. Mìsa taqø lv́ngshì we mv́nshì we Vkàngpè gàgvp mok svng Katolik shvngø̀mré tiq gǿí nø tiqløpkv́m sakramentu lú nò nø mvrà roq sakramentu lúnshì we shvngø̀mré gǿí wa Vkàngpè Yesu kàgvp mok svng kv̀mshìlv́m vmíng vkv́ng v̄le wa lòng svng dvtit tvle shá dvzv́r mvyønge. Katolik shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvle we tìu taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø̀l lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pàmvrá. Dv́ngtaq byv́ng yv́ng ngà we.